Hi fam members khan, GBM la khan sob ke welcome kuri ase de. Aji tu moi ekta video loi kena ase, Aoleng Konyak, Aoleng festival tu punji ase. To etu nam de moi ekta video banai kena ani ase de. To apni khan last tak sai thakibi. Sob manu jane ase, Konyak Aoleng Monyu festival. Moikhan Konyak major te ekdam dangor festival etu ase. Nichu ke ki ki traditional dress ase etu sob alak. Hoile bi moikhan alag alag traditional dress khan ase de. Simple thake aro ekdam bhal wala bi thake, alag alag thake. Aro moikhan alag alag bosti la bi thake. To aji tu moi le hoile, moi ekta simple laga moi dikhai dibo, apni khan sai thakibi de. Etu khan ase de, sai lebi. Etu khan ase, etu tu hoile dangor, etu wala khan tu hoile maiki khan laga ase. Etu bi maiki la ase, etu bi maiki laga ase, etu bi maiki khan laga ase. Aro etu matha ke banda la ase de etu khan tu. Aro etu earring ase etu. Moikhan Aoleng time te tu etu khan lagai na 1 to 6 major te eneka berabo. Aro etu tu hoile mota khan la ase. Sob tu moi dikhabo para nai. Etu matha ase aro etu tu hoile tiger khan laga daat ase de. Sabi. Aoleng time te tu moikhan ki ase traditional laga dress khan nohoile tu ki ki ase so etu khan lagai kena 1 to 6 major te moikhan etu festival tu eneka loi de. Konyak moikhan. Aro moikhan waistcoat etu khan lagabo aro stole na etu muffler etu bi ase. Moi dikhai dibo piche te. Etu khan ase de. Sob tu hoile complete kuribo para nai. Dangor dangor khan thaki. Etu maiki khan la bi etu tu hoile simple he ase de. Moi apni khan ke dikhai dibole laga etu he ase. Nohoile tu matha la bi alag thaki aro bed la bi ekta thaki. Aro hat la khan bi alag alag thaki. Kola khan la bi na, hoile bi etu tu hoile olop etu simple type la ase. Etu bi ekdam famous laga ase de. Aro etu tu hoile sabi Konyak uniform maiki khan laga etu ase. Etu kapra bona nisna he bona la ase de. Sabi. Kunba manu kinibole thakishe koile toh moi ke bi phone kuribo paribo etu khan lobole na, aro etu khan lobo koile toh moi ke phone kuribo paribo, kile koile moi para tahan te koi kena moi kote bonai, kote para loi kena ase tahan te koi kena moi ani dibo pare. Etu ase de. Ekta kina koi, ena la nohoi na ekta bona la toh hoile ekta colour bhal nai na. Etu toh hoile ekdam hosa la nisna he bhal ase etu kapra bona nisna na. Sabi. Etu khan ase. Moikhan etia toh hoile Aoleng punji bole ase. Etu karne moikhan ready kuri ase de. Aji kali major eni moikhan lagai na berabo pare. Sai lebi. Etia mota khan laga ekta moi muffler dikhai dibo de. Etu khan ase mota khan la toh. Etu hoile elephant laga daat bana la ase de. Etu toh hoile moikhan e koi shape cut na. Aru dao ase. Aru etu hoile tupi ase. Etu toh hoile etu morung bahar te kiba moikhan ekta decoration banai etu yangloi koi moikhan na. Etu la design bana ase, etu bunduk ase, etu spear ase, aru etu tiger ase de. Sob ase, moi explain kuribo para nai, alag khan bi ase. Aru etu tu moikhan laga muffler etu ase de. Moi kinaka lagai ase, moi ekbar lagai na dikhai dibo. Enika ase de, sabi. Ena lagabo paribo. Moikhan bhal para sabi de. Enika ase. Sabi de. Bhal tu nohobo pare, hoile bi moi olop dikhai dia laga de.